Omwancho omorigereria omoriki oito Daniel Ontiri nigo atwereganirie oroboti rwa bene rituko ria rero ase anyara koba gagokwanera igoro y'abanchani babere korwa ase chinsemo chia Marani ase ekaunti ya Kisii abamigire noboremerwa ao ao egati yabo ogo gose okogoterwa enyomba omochando bateba babeire noro ase emiaka emenge na bono nigo baganetie banyare koba bagoikwa ang'e na gokonywa nabanto bokogania okuya. Eiki iga ase oroboti rw'obene nkorwa ase ekenyoro kia Bomokona 1 ekegotoka Buburia ime ya Marani ekaunti ya Kisii. Oroboti igoro y'obogima bw'obotaka ase abanchani abake. Abwo boigo basibire ne chinyororo chi'oborwaire na okobora kw'ebibarua. Enyomba bamenyete nigo egotwa chingaki chi'embura. Tibabwati egetanda, ne chitoro chiabo chinke nigo bagochikorera ase amatandiko aya. Bono mbobwate obokong'u nonya ase nkorara, nkorara ama inse ritandiko kende oborangeti naborobwo timbwati buya igo. Igo nchandegete, nachire kwerwa, nachire kwerwa, nasinywa naki bono ngokora. Tintageti gokwanera enyomba ya kebara, iga ere ey'amasaku, na ere ang'e kogwa etabekiri nonye nemete eisaine, egento gekobeka amagima abo aase akong'u. Jikoni ekero nakio bakoria, na ekero getaiyo bateba nigo bakorara nchara. Duke Omwenga nomorogi oye Rael Kerubo mapema Ijumaa. Rituko riabo ria Jamhuri nigo baikaransete isiko y'enyomba yaberwete, barengereretie igoro y'obogima nenchera barakonye omogaka bw'enkeiga anyore obogwenia. Oyio ogwete inse mobasokano mapema omwaka oyo iga na korwa chingaki echio agatwara omochando bw'omogongo. Na ase amagoro obobe bwatenenetie emeremo yaye ya mjengo. Aagete inse iga, agasoa tanyareti koimoka korwa inse okogoro gwonsi gokaaka korwa igoro mpaka inse estroke ekamoaka. Akamoira nyagitari, ime kinyagitari bakamotebia na esti etisiki ya omogongo ekorete ki? Yanyegeire. Ngatebigwa bono moire bosongo iga iga ntokonyara, bosongo rende ebesa egachia ekabora. Ngatebwa chibesa chire igoro nkaboa ng'a ng'ai nkorusia tiga nchake korigia nkore ebiasara ndike ekebarua kende nkeiyo, bono nabo nganye ntegererete igo nsinyire bono eki ngokora. Ase ensemo ende, omong'ina bw'enka iga nigo akwanera obogima bw'okoonia emesie na korageria abana. Ase nonye nabo, magega y'ayio onsi, bado obotaka nigo bobasongererete. Oyomo nachiete CBC, aye chiete CBC bono eight. Eight achiete bono ntebirie bono naikire bono ase arakong'u bono nonya uniform teiyo, nonya ebikoroto akobeka bono biamogoteire bono ngoteba bono naye ekero atema korwa abwo motebie ng'a gaki tinkonyara, gaki motagonkonya nainwe korwa abwo monkonyere oywo, nabo rende oyo onya kominyoka nere naende mboche nimbwate omorwaire iga. Ase oboamo eamate iga nigo yaboria gokonywa nabanto b'okogania okuya. Nabarai korwa Kitutu Chachino kobakonya banyore nonye neki bakoria nenyomba. Embura egotwana toroche ase mbegete chi ase mbegete chianga amo nabo togocha twaratenena amo iga, tara nonye buna ere iga nabo ngotwererwa igo mpaka ase egosira namanya gokora ekwerende. Nkorubatera egetaseni kia Getembe korega Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii, ritarani ngorokwa Daniel Ontiri.